Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aijja onorar muntu ar kessú hotá loiyóre házir óiyi. Kessú ulda sida information faiyí de suro turore, íin loiyóre kessú boiccí diya, onorare kessú zanaibálla. Aijja 15 tarík, 5 mac, 2025. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Te aijjar hotár mouzu óilde añárar Rohingya koumor hál haliyot loi. Añárar Rohingya koume hondilla goríyore basi faijjum de. Añára nizore zodi basai, nizore nize zodi basai, no basi de zodi óile, añára ar zonore kengori basaiyum de. Añárattu zargín tattú basa foredde. Ehón kessú kessú hotá fúnidde eçé, añára Rohingya koumor hálotore, añára Rohingya koumorore fottí eggúa Yahudi Nasaraye hókumot goríbolla saádde eçé bútore. Fottí eggúa Amerikane, Kanadaye, Cinaye, Raciyaye, Indiyaye, Bormaye, Moge, iín beggúne añára Rohingya koumor matárore hókumot goríbolla kucíc endilla goré. Arkan yián badda zainna dec hon tarár. Aññí murubbi ókkolóttun ekkán fusár loiddé. Ki Arkan yián ki añára Rohingya koumor náki Mogor? Natala Mogor. Aññí ziín niki añár baddada ókkolóttu e hát gana fúinni, íin añára biccác no zai. Ehón ziín niki noiya noiya fuaindór bútore endilla tammai ókkol nelai nelai foijjé de héntu dahár. Dahá mozin añára sai, aññí buzídde Arkan yián Rohingyar dec. Ar Arkan yián Rohingyar dec de yián endilla tammai óttuno sailé dahá zar. Ar arekkán karguzari fúinni ar dekkí. Arkanor mazé ziín niki Rohingyalla kessú bála óde endilla ziníc fottor Arkanor mazé gufoniya asé. Iínor bútottuno endilla juab ókkol aiccé de añára hána fúinni. Í Arkan yián honó ekdin né ekdin Rohingya koumor Musolman dec bonibó ar Musolman kantri óibo. E thaimor mazé ar Rohingya koumor kessú bála notija ókkol neiliyóre aibó de yián endilla eçe bútottun fúniyóre aiccí. Tóile yar baade zaiyóre añára Rohingya koume kiyólla añárar dec de yián añára mani nolor kessú kessú maincé. Cótkara 50 parsene manilé ar 50 parsene no manir. Yián añárar dec no, endilla goríyore bafito sa. Endilla gorí zodi no bafo de zodi óile añára decor baire neilibólla kucíc no goijjó. Añára zodi nizor dec, yián añárar dec hámaka bonibó, añárar Rohingya koumor freedom hámaka Arkanor mazé óibo, Allaye zodi basai rakíle. Hotá yián zodi dilor mazé ailé, añára Arkanottún neilibar kucíc no gorí. Añáráre boóut dhoilla bodhoilla luf ókkol, boóut dhoilla bodhoilla torika ókkol daháiyore, asan ókkol daháiyore, añáráre decóttun bair gorí dibo de, endilla hálot ókkol muúmot zindigir mazé aiyér. Ar ehóno bair gorí dedde éçe bútore. Zodi añáráre zodi endilla kucíc loiyóre no mari, no dóri, ador gorí gorí matáttu nisi fusi loi loiyóre, ador dahái, bála notija ókkol dahái, bála torika ókkol daháiyore, añáráre zodi endilla fuccai fuccai zodi Arkanottú añzai fele de torika íba zodi tará zodi nela de zodi óile, Mog koume añárar uore hókumot gorí faren né? Fare. Añára honó hókumot Mogor honó mikkáttu honó kunat añára manibálla toiyar noói. Añára tarár muke muke juab dibálla añára fottí zagat, fottí farat añára endilla mouka loi. Añára zodi endilla mouka zodi no loitto zodi óile, añáráre ador muhábbot gorí gorí no zalai no furaiyóre ehón Moumor zindigir mazé, Mounttu ziyán niki thaim aiyér, yiánor mazé añáráre ador muhábbot dahái daháiyoré dec bidecor mazé fasar gorí dibo Moge. Ruáingar nam Arkan azi zagói fán. Toi yiánolla bóli aññí añár Ruáinga koum ókkolóre e hotáganor uore aiyér de, añára zodi, añáráttu oddók maincóttu Arkan yián añár dec, Arkan yiánor mazé aññí foidaic óiyi, añár nam Ruáinga, añár maa baf Ruáinga, endilla zodi dilor mazé oddók maincóttu aiyér de zodi óile, ar oddók maincóttu zodi no aiyér de zodi óile, añára honó halotor mazé añára yián decide gorí no faijjum. Muke muke juab do, en hoileyó no óibo yián. Añára beggúne ekmot óiyoré, añára zodi muke muke juab didde zodi óile, añáráre honíkiye dánkuçat ó nelai no faribó, rastat ó nelai no faribó. Baár decót ó di no faribó, honó decór mazé añáráre fasar gorí no faribó. Añára óiyi de yót, añára moijjum de yót. Añára óiyi de yót, añára moijjum de yót. Zodi endilla hoiyoré zindigi gorídde zodi óile, endilla hoiyoré zodi añára zodi ekmot óiyi de zodi óile, añáráre honíkiye uñiyó hoi no faribó, lariyó no faribó. Aññí acá gorí de, zedún niki Arkanor zobinor mazé añára Ruáinga maa boinain, baf báiyain ókkol asó, iín beggúnottú ekmot ónor zorurot beci. Ekmot óiyoré e Mog adde Bormáre baikát gorí gorí farat dháke aile, elakat aile, íinoré dat báña muk báña juab diyólla onorattún toiyar ói zagói. Óileyó mori zaibagói, no óileyó mori zaibagói. Allaye añáre adde onoré banaiyé de ekkán thaim diyóre. Óile 60 bosór, noóile 50 bosór, noóile 30 bosór, noóile 1 bosór. Hotá buzí faijjó né? Hámaka Allaye loi zaibói. Añáre Allaye banaiyé de, aññí Allar ham goríbolla banaiyé de. Allar ham zodi aññí zodi goríyo no goríyo, añáre zetodin Alla thaim diyóre banaiyé, etodin foijjonto añáre duniyar uore raikbó, Arkanor zobinor mazé raikbó. Tóile añáre zedin, añáre zodi hámaka de loi zaibói, yián dilor mazé rakíyore, aññí de honó zan bani tái no faijjúm. Aññí zodi yiánoré niyotot mazé aníyore, aññí zodi muk báña juab diyóre, aññí zodi 1 bosór agottú zodi mori zargói zodi óile, añáre Allaye cóhidor sóab dibo. Añára zodi endilla ekmot óiyoré, ekkán farar mazé 500, 5000 manúic asé, éntu zodi 200, 300 mori zagóiyo, 400 mori zagóiyo, ín beggún Allaye cóhidor sóab dibo. Kiyá? Yuhudi nasara loi, kafer ókkol loiyóre, endilla dat báña juab diyé de thaimor mazé añárar mittu óiye de tolla, añára cóhid óiye de tolla. Tó báiyain, añára sailé beggún ekmot óiyoré, e Mog adde Bormá loiyóre, endilla muke thuçe juab dibolla añára toiyar óiyi. Allah toufik douk añáráre dibolla. Añára zodi endilla zodi no gorídde zodi óile, añáráre dhoilla bodhoilla torika ókkol loiyóre, añáráre dhoilla bodhoilla bahana ókkol loiyóre, añáráre decóttu añzai félaibo. Kiyá? E Mog koume zane de, e Ruáinga koum zodi ekzon tákiyó, Mog hañsi zaibói. Bormá koume zane de yó, zane de yó, Ruáinga koum zodi ehón zodi ekzon baki táke de zodi óileyó, Arkan Ruáinga koumor óibo, Mog adde Bormá Arkanottú añzi zaibói. Yián tará zane. Aijja no háilla, háilla no fóru. Yián hámaka Allar hókum óile Arkan yián Arkan táibo, Ruáingar zobin Ruáingalla táibo. Añára beggún ekmot ói, añára beggúne ek awaz di. Añára aziya Mogor ikká kessú, Bormar ikká kessú, oinno oinno torika loiyóre añára no táki, añára beggúne ekmot óiyore, báiye báiye boniyóre, añára Arkanor mazé abas tuli. Añára Arkanor mazé muke thuçe mukabela gorí. Ehón incállah añárattú thaim aiccé de endilla. Añáráre honíkiye dómki diyóre añzai no faribó. Añáráre honíkiye laf dahái, lub daháiyore añáráre añzai no faribó. Añára zodi buzí faridde zodi ói. Acá gorí de Allaye beggúnore buzíbolla toufik douk. Ar beggúnore buzíyore endilla ek awasor uore, ek hátor uore, beggúnore ekzon maniyore, ek bái maniyore, beggúnore abas diyore, Yuhudi Nasarar mukabelar mazé diya garaibálla Allah toufik douk. Kiyólla añára onorattún hámaka zorurot óiye de añárar dec añáralla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saite mone hoilé añárar cenelore